Abana goetani chilifu isano na ibere ase chisukuru 23 korwa ase ekaunti ya Isiolo naboigo Meru nigo bakonyekire nomoroberio bw'okonyora endagera buna enchera eyemo y'ogokeania enchara nabo yokobakonya kwegendereria ase amasomo abo kobwatikana nomorakera oyio ogendererete koenekigwa ase chinsemo echio negetambokero aborokia naboigo abaibori babeire bakogokera na goteba buna nengechie gokonya mono ase aborokigwa gokoria buya ase amasomo abo. Na bono nigo baganirie Abasamaria abaya kogenderera gwesokia erio korua ogosiira okwo gokonya abana kwegendereria buya ase amasomo abo. This is the one of the area which was hitted hardly by drought. Thanks to God that we have received support from Lewa Conservancy. They have provided us with the food that will going to make us to continue up to the end of the term. Have not been able to reach every school and I don't think it's possible for us to reach every school in this country or at least in this northern Kenya region, but at least we've been able to reach all the schools that we support. We support 23 schools that cut across Laikipia, Meru and Isiolo counties, and we've been able to ensure that every child in those schools is having meals. Kwa hayo yote wametufanyia mambo mingi hiyo kwa hii shule, na ndio tunawashukuru zaidi, na tunataka waendelee kutusaidia. Tukirudi upande ya chakula, chakula nayo inatusaidia hata huko manyumbani, kwa vile kwa mtoto saa ingine anaenda nyumbani anakunywa uji, akunja shule sasa anatarajia iko saa 7 atapata kitu ya kukula ndio aongeze stamina ya masomo. Na isipokuwa ni hiyo chakula, tuseme watoto wengi wangekuwa wamewacha shule kwa hii, kwa sababu hii area tumekaa kama miaka 4 hii kama 20, kutoka 2019 wakati kulikuwa na nzige hatujapata mvua. Na sisi kama wazazi tunafurahia hiyo, sababu tukiitishwa chakula hatuwezi nunua ya kula nyumbani na kuleta shule.